Къуддусда хъвалелдасан ккола Бану Исраилазул замания цо чи вукӀун вуго мунагь-хатӀа гӀемерав чи. Гьанже гъосда цо гӀабид вихьараб маха, гӀибадат гьабулев чи гъосда накчӀун вукӀуланил. Гъов гӀабид, гӀибадат гьабулев чи вихьараб махалъ, ас къасд гьабун буго гъосда аскӀове ине, цо гъосул баракат гьаги жиндие щвеларудайилан. Гъов гӀабидасха вачахъула нахъе-нахъе, дур баракат жиндие щвезе гурин тӀагӀат цевесайилан вачахъула гъов. Гъов Аллагьас гъосул заманиялъ, гъов заманиялъ вукӀарав аварагасдехун вахӀю рещтӀун буго, дуца гъозда абейила, гъов гӀабидасул гӀибадатги кинабго гьурудахъанин, гъов халигӀасул жинца кинабго мунагьги чуранин, кӀиявго с нуля вугин гъовилан. Гурищха, кӀиявго с нуля. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Бахлъухъа СагӀду ХӀажиясул МухӀаммадида цуяв ватун вуго гӀодилев, мунагь-хатӀа ккарав чих. Рукъуве щвараб маха дос, къуддиса сирругьу, чӀужуялда абун буго, жиндие жакъа жив гъов чиясул бакӀалда вукӀизе бокьинанин, щай жакъа Аллагьас гъосул кинабго мунагь чурун батизе бугин, жакъаха кинабго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо. Амма жакъа чӀухӀи бугищилан абуни, зуду бахараб чӀухӀи буго. Зуду бахараб чӀухӀи. ТӀарикъаталда ругезул цо вообщего батӀиябги батула гьеб чӀухӀи, гьедин бегьуларо. Устарзабаз нилъеда гьеб малъуларелъидал, цо кӀудияв муридас абулеб букӀараб жо, хоги устарлъиялъе изну кьун вукӀарав чиги хав. Жив хӀинкъун вугин цо кӀиго-лъабго мурид чӀвачӀого хвелевин абун, гьедагӀангих. Гьеб абулеб букӀарав чи устарлъиялъе изну кьурав чияс. Гьедин муридзаби рукӀизе бегьуларелъидал, мурид абулев чи вукӀизе ккола мисалалъе. Цинги цугидазе кинабниги гӀакъида, шаригӀат, сулук, тӀарикъат берцинав, пунктуальный, мисалияв чи вукӀизе ккола мурид абулев чих. Цинги нилъеца гъо букьу-букьухъе хӀалтӀизабиялъ къиммат хванах. Ва гӀурччинаб такъиядул къиммат хвегун цадахъ нилъерги къиммат хвана. Щегурелъидал нилъеца гъоб цӀуничӀого, цӀунизе кколаха жо. Нилъехъе цо жо щве цо иш буго, нилъеца гъо цӀуни цӀунунгутӀи цоги иш буго. БитӀарабу нилъехъе бачӀун бу тӀарикъат, бачӀун щиб гъолъ абиле нилъеца гъо цӀунуле гьечӀо, нилъее жо бугебищ гъолъ гьечӀеблъидалха. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев ву, Египеталда жанир гӀемерал устарзаби рукӀанила жодоца адаб-хӀурмат гьабунгутӀи, истилахӀ цӀунунгутӀиялъ хан гӀадин биххун анила гъоб, ахирасев гьенив вукӀарав шайихзабасан шайих жиндир устар вугила МухӀаммад Марсафи абун. Гъодинан ккезе бегьула букьараб мах, гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе ккараб жо. Гьелъ мурид вукӀизе ккола кидаго пашманлъиялда, гӀудиялда, Аллагьасда цеве гьеб куцалъ.